Sonan tur welkom, nos tin un bes mas huntu ku bo live riba bo página Entrevista ku. Awe ora aki mi ta bai kombersá ku Kenley Jansen. Nos tur sa ku ta nos kampion mundial awor aki komo pitcher di e ekipo Dodgers sali kampion mundial den beisbòl. Mi no ta bai hasi hopi largu introdukshon. Laga mi welkom Kenley Jansen mesora huntu ku nos. Mi ta kere ku Kòrsou hopi hende kere mira i tene di dje awor aki. Kenley kon ta ku bo? Bon, felis felis dia, bon tardi, mi por bisa oke felis anochi na abo kamin kamin bo ta awor aki, ami den dia ke ta bai mèrdia i pueblo di Kòrsou tambe felis atardi. E ta algu masha great mes. Ami na Hulanda, abo na Los Angeles, anto nos tin kasi mitar Kòrsou ku lo bai sigui kos aki entrevista aki ku nos ta bai iba. Mente un un desaroyo bunito ku mundu ta permití awor aki pa nos hasi. Kelly, kon a bai? Kon ta ku e e emoshonnan despues ku bosnan a gana Serie Mundial? Bon, emoshonnan ta inkreibel. Mi por bisa ta un kos ku mi no sa kon di ekspresá ekspresá e momento aki, pero ta un momento gewoon ku e ta gewoon un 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 soño ku a realisá. Ke men di ke tur bai bo ta sintié manera un soño, pero tur dia di nobo bo ta sinti ku bo ta un kampion, anto bo ta un eksperensia ku Hopi hopi dushi di lanta tur dia meinta bo ta un kampion. Ora bo ta den stad aki na Los Angeles kon e nan a trata nos ora na nos yegamentu bek na Los Angeles ke mei ta un eksperensia hopi hopi inkreibel. Si. Kuantu aña bo bisa bo a soña ku e dia ei? Bon, mi tin basta aña kaba ke men di mi ta kere ku nos tur komo profeshonal ku ke hunga beisbòl mi ta kere ku kora bon for di na mucha Little League bo ka sali kampion, bo a sali kampion, mi a sali kampion den Senior League, mi a yega kuminsá ku na mi 12 aña ora nos a bai Colombia representá Kòrsou nos a sali subkampion ke men di kada bia mi ta yega nèt nos ta yega nèt anto Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta sali di dos lugá. Na 2003 ku Senior League nos a sali kampion Latinoamerika. Nos a bai Bangor, Maine i nan nos a kai atras. Nos a sali di dos lugá atrobe. Ke men di asina, ke men di bo ta yega kada bia te na porta anto nunka, nunka kampion. 2017 ku Dodgers mes, 2018 dos biaha siga World Series nos a kai kòrtiku. Anto ya, komo un un pelotero di beisbòl semper bo hunga beisbòl semper ta kampion bo ke sali. Anto komo hungando komo profeshonal den e liga di mas altu, Major League, anto bo ke nos a sali kampion ta un eksperensia hopi hopi dushi. Manera mi bisa bo primero ku nos a hasi entrevista aki, mi tin hopi mucha ku ta ku ta ku ta bay volg awe, hopi mayor a pone nan yunan kla pa nan por sigui entrevista di awe. Ki lo bo konsehá e hóben ku ta ke tu bay ta den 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 beisbòl, bisa den Little League na Kòrsou, Hulanda kinan tambe bastante yu Kòrsou aktivo den beisbòl Little League, ki lo bo konsehá nan pa enfoká riba dje pa yega un dia kaminda abo ta? Bon, si nan soño ta, wak, semper den bida nada no ta fácil. Ki men di, tur kos bo tin un lucha p'e pa bo yega na dje. Anto, si bo soño, esaki ta bo soño ku bo ke hunga den Grandes Ligas, bo tin ku ta ègt determiná, keda di focus. Vooral muchanan ku den Little League awor aki, ku nan kresementu ku ora nan bai subi mas di edat, Bo por wòrdu distraí dor di amigu, amiganan, keseinan. Keda di focus semper. Skol na promé lugá ta e kos di mas importante pa tin pasobra si bo no meke bo sa ku bo tin un skol, bo sa ku bo por haña un trabou. Anto ya, si ta esaki ta bo soño, bo tin ku keda pusha p'e. Ami ta esei ta mi soño. Si bo tin bai wak bèk. Kon ku mi a kuminsá, semper mi ta ta kita un profeshonal. Mi ruman di dos tabata ku Atlanta Braves. Ora e a firma, mi a mira ku tin un chèns. Anto asina mi a keda semper pusha, pusha tur dia di nobo. No ta ora bo ta hunga so, pero den bo tempunan liber, off season, bo tin ku train, tuma bo trainnan na serio. Drumi trempan, sosegá bo kurpa, kuida bo kurpa semper. Anto e kosnan, e kosnan mi hasi, ora mi a yega den mi binti añanan, mi a keda leu for alkohòl keseinan, mi no usa alkohòl hopi, pasobra tur e kosnan ta afektá bo den den bo den bo trayektoria ku hungando beisbòl. Ke men di komo e konseho ku mi ke duna ègt muchanan, wak, unu, disfrutá di e beisbòl, hung'el duru semper. Siña, tende di bo coachnan, keda siña, semper tin orea abrí. Ami mes tin na kaminda mi ta ku mi ta akinan di tur e suksesnan ku m'a hasi den Grandes Ligas kaba, hasta tres bia All Star, dos bia m'a gana Trevor Hoffman Award, e mihó relevista di aña. Ke men di semper m'a keda siña. Tur dia di nobo bo ta siña i siña i siña i siña. Anto esei mi ta kere, mi ta kere pa e muchanan siña di nan coachnan, siña tur dia di nobo, siña na skol. Anto si ta sa ki ta bo soño, bo tin ku keda pusha p'e i keda di focus. Ya, ya, ya. Bo ta, bo ta volg Kòrsou mas ku klaro tambe, basta dje serka. Kon bo ta duna òf ki bo ta mira pa beisbòl na Kòrsou, sigur di parti di di Little League? Bo ta mira ku nos por keda krea mas profeshonalnan for di Kòrsou? Esei ta sigur ku si. Kòrsou mirando awoki den e liga Minor League ku Little League ku nan ta hungando aña den i aña afó, mi ta kere i ngana nos ta hopi bon bezig. Si bo mira tambe e klinikanan ku Bamban Ansley Meulens ta bini kuné duna coachnan klinika, keda update nan. Tur e kosnan ta yuda, tur e kosnan ta un kos ku ta duna man ku ta yuda. Nos ta ina na klinikanan, e muchanan tur aña di nobo ta wak ta ku nos i pa nan ta bo ta duna nan un push ku nan ta mira nos inanan ku nan tambe por kere ku nan tambe por. Anto awor aki mi mes tambe huntu ku Rolando Chirino ku Ernie Floran ta bai kuminsá un kampeonato di sinku buelta ku ta bin den novèmber aki na Kòrsou pa e muchanan di diestres, dieskuater, diesinku, diesseis añanan pa nan por hunga mas tantu. Mi ta kere einan einan nos debilidat ta ku hopi bia nos ta focus hopi riba e muchanan di ocho pa dies, dies pa diesdos, anto e e parti di diestres pa diesseis einan ta un tiki bo por bisa ku por un tiki mas. Anto e nana a disidí ora di duna man huntu ku Lando, anto ku nan ta bezig awor aki pa kuminsá huntu ku FDDK pa kuminsá e kampeonato pa nan por hunga mas tantu mas tantu ròndu. Anto no esei so ku nan ta bai hunga pariba ku pabou ta bai hunga kontra otro pa promé bia nan ta krusa hunga interleague. Nos ta krea All Star ku tur eseinan ke men di ta bai tin bon kos si pa e muchanan di diestres, dieskuater, diesinku, diesseis añanan. Lando ku e organisashon di Little League ta bezig kuné hopi bon hopi pa bai start ta kuminsá. Bo sa kiko un mayor a bisa mi resientemente? Mi mes a mi tin dos yu tuma beisbòl. Un mayor a bisa mi resientemente ku e problema na Kòrsou ta ku e deporte ta muchu karu. E deporte ta karu, souiso. No, no Kòrsou so. Bo no tin wak Kòrsou so, bo tin wak rònt mundu. Aki nan mes ora bo mira e fundashon di Los Angeles Dodgers, kuantu ta hasi pa e komunidat di Los Angeles. I bo ta mira na esei, na tur e 30 teamnan, tur e siudatnan, kuantu nan ta kontribuí den beisbòl, kuantu nan ta sponsor, ku tur eseinan ku bala ta un kos ku ta hopi karu. E no ta un deporte fásil. Vooral na Kòrsou ku nos no tin e mihó vèltnan den e mihó estado ku bo tin hopi riba tera ku piedra keseinan ku ta kibra bo bala mas i mas. Anto mi ta kere einan e gastunan ta, e gastunan ta kuminsá na bala. I ta un deporte basta karu ta. Kenley bo renchi bañ'el e kaba? No, mi renchi mi ta te otro aña ku Dios, Dios ke. Ok. Esei ta semper mi ta kere ora kampionato kuminsá, ora nos un di dos wega na kas, i nan nan ta entregá nos nos renchi. Ok. Ma mi pregunta bo rati, den di kuater inning bo a enfrentá Ozzie. Den último ocho mil kuater inning a bisa mi ta ta. No, den di seis inning. Den di seis inning. Sí, ma ta Ozzie, sí. Ne momento ei riba plato, kon bai ki emoshonnan ne momento ei? Bo sa ku kon bibin ta un yu di Kòrsou ta pará bo dilanti. Bon, semper, semper, semper mi a bisa tur mi hungadornan, tur mi kom mi bisa hungadornan, tur mi kompañeronan di Kòrsou, ku e no ta un kos basta fásil. Por ta pa nan komo batidornan ta mira. Pero komo ora bo ta mira un yu Kòrsou semper bo ta mira bo komo e e e komo bo splika e ta un kos ku inkreibel un feeling ku bo ta mira Kòrsou kon di Kòrsou anto semper bo ta mira manera nan tin e ventaha un tiki pasobra bo no ta gewoon full di focus bo ta bes ta pichando kontra bo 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 paisanan anto Emocion te. E ta un kos semper dushi si, un kos great. Mi no sa kon di splika awe si, pero e momento ora semper mi ta ku Kòrsou ta un momento ku paden mi ta hari gewoon. Mi ta serio pafó, pero e ta gewoon un momento gewoon heavy. Bunita bo tende. Un pregunta ke subi kinan awor aki, un pregunta tékniko nan ta skibi, um, bo velosidat a baha, algo normalmente ku bo edat a subi, bo ta tranda riba dje riba otro tipo di lansamentunan? No, wak, e kos ta ku no ta mi velosidat a baha pasobra mi edat a subi. Esei, na mi korigí esei. E problema ta ku mi velosidat a baha ku mi mekanika no tabata e mihó mekanika. Um, um, e aña aki. E aña aki mi tabata struggle hopi ku mi mekanika. Anto m'a bai bek gewoon basic ku Charlie Hoff ku um, esun ku a hasi mi pitcher. Um, kòrda bo mi tin un estatura haltu. Um, un tiki di peso ke mende bo kurpa, bo man ku bo pianan tin ku ègt ta on point um, pa bo por lansa, pa bo picheo por ta duro. Esei bo ta por a mira ku ora mi lansamentu, ora mi a kuminsá ahustá mi mes den playoff, uh, kuminsá siña mas di nobo di mi mekanika, kiko mi ta haciendo robes, ku mi mekanika ta totalmente otro for tur añanan. Anto ora mi a kuminsá bai bèk, lokual ku Charlie Hoff a splika mi, Mi cuater, mi felicidad ta 93, 94, 92, 92, 93, mi tira conti e gai Aragüena 94, 4 afo. Uh, mi tu sima bai di 94, 96. Um, okay. Te nami ta, e nami se tira semper, sem mi vida, mi mio añanan na 16, 17, te nami felicidad ta semper. Ki mi ta gewoon, bon tin wak como edad, pero ta gewoon, sowieso, edad ta subi, nos tur sa ku nos no por aquí pa semper. Um, un dia bo tin ku stop, pero um, mi problema completamente aña aki tabata problema ku mecánica, ku ta un kos ku mi tin kuminsá traha bek riba dje djaluna aki, ku ta mañan. Um, Wow. Mi ta kuminsá den full swing kaba ku training pa pa Mañan pa kaba improve ku bij bek. So, ma si nos si nos lo hunga shen 62 wega, Así mi ta bisa, anto nos tur sa, nos coach, nos tur ta ari apoyo, pasobra si nos lo hunga shen shen dos wega lo mi a kai den mi ritmo mas mihó ku mi ta ta mas, manera bo ta bisa, manera bo ta bisa lights out, pero ta un ahuste ku mi a hasi hopi lihe den playoff, anto ku mi no ta ta ta, esaki no tabata un di mi mihó temporadanan ku mi. Ok. Mi tin un, primero ku nos sigui, mi tin un chikitin aki nan huntu ku mi, ku mi ke laga hasi bo un pregunta aki nan. Laga nos wak ku mi tin ke den pantaya. Felis anochi pa abo, pasobra bo ta na Hulanda, kon ta? Bon. Bon. Bo tin un kos di puntra Kenley? Um, kio, um, ku kuantu aña tio a kuminsá beisbòl? Bon, m'a kuminsá hunga beisbòl si mi no ta herá ku mi seis aña. M'a kuminsá hunga na Marchena Hardware ku Shon Kini Kasia. Mi dos rumannan tambe tabata hunga enanan. Enanan segun mi, segun mi ta sinku òf ta seis aña. Den e karera nan m'a kuminsá hunga beisbòl. Oké. Sí. Ok. Bo tin mas pregunta? Danki, No? tio. Ok. Um, na mi wak si Javier tambe tei. Dan ta mi homber tambe ke hasi un pregunta aki. Javi. Hallo. Hallo, kom maar. Ok. Gaat goed. Bon, muito bom. Holandês een tiki. No Ik mucho begrijp het bom. wel, Stel je vraag maar, ik vertaal het wel voor hem, Javi. Welke school heb je afgemaakt? Kua skol bo a kaba? No, m'a komprendé, sí, sí. M'a, ah, m'a kuminsá na Bergkamer College, m'a bai PLTS. Anto, djenanan, um, ya, mi ta ta mas di focus den baseball ku um, ta un primintimentu ku m'a hasi ku mi mama, ku um, te awe mi no por kabi komprendé koi. Um, ku m'a bis'é, mi ta ta hopi determiná den baseball, ku mi ta kere hunga baseball, mi ta train tur dia. Tur dia mi ta bai training, mi hinta, mi ta bai training serka Giovanni Vizeiza na su kas. Um, anto atardi mi ta bai train serka Shon Kine Kasia di djaluna pa djabièrnè. Anto um, m'a bisa semper si um, mi no make it, mi ta bai kaba mi skol. Anto pa awor aki mi ta bezig si awor aki ku pa lo mi bai hasi algu si pa um, Kaba algu ku mi skol ora mi kabion. Ok, ke mi bo ta bai sigui tòg ku skol banda di ta un gana beisbòl ke tu ai? Mi ta kere mas den añanan ku ta bini aki ku bo ta mira ku mi ta kasi yegando kaminda mi tin ku yega, ta un kos ku lo mi ke hasi sigur lo mi hasié den mi post temporada di den mi post karera. Ku un kos ku bo ke bo ke hal algu tòg den bida komo skol. Oké, Sofia, is dat uh, begrijpelijk voor je? Ja. Oké, okay, dankjewel. Fijne avond. Bon como você pide aí, seguro pide de escola. Me espera que um dia também lo llega a profissionalizar assim mesmo. Kelly Maia, uma pergunta aqui, Nanan. Se um, também se scout na Holanda também. Porque não basta uma doce do dia que de peso aqui na Holanda, pero é oportunidade para chegar, América tá hopi tiki. Você sabe disso aí? No, esei si mi no sa hopi di esei, mi ta kere. Um, mi no sa hopi, pero mi ta kere gewoon ta, ja, ta un, tur hende tin un duna man huntu. Mi ta kere nos komo profesional aki na Yu di Kòrsou tambe, um, no bezig ta train so na Kòrsou, yuda Yu Kòrsou, pero ami ta kere gewoon dor ku nos ta hungando kaba bou di bandera di Hulanda, um, ja, ta un kos ku bo por mira semper ku bo por Why not? Duna un man tambe. Pa ami ta mira gewoon como um, yu Kòrsou ta na Hulanda, yu Kòrsou ta na como ne bo tin bo tin Kòrsou, bo tin bo yu Kòrsou na biba na Hulanda tambe ke men di ami ami gusta yuda, ke men gusta yuda um, den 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 deporte pa um, pa realisa si un su soño tambe por realisa mesun kos di mi why not? Ke men di um, si tin oportunidatnan pa um, duna clínica of como de tin algo ku por hasi, ta un bon kos sempre pa duna man pa pa habri e porta Sa tambe, ku mas nobo tambe por mira nan. Actualmente na banda ku mi na mi ta biba aki den área di Oost di Hulanda, Terence Giribaldi huntu ku Tico, mi lo Tico su fam ke ta. Tico tin un un winter training tur aña kaminda ku hóbennan ta bai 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 haña lèsnan spesifik den zal pa traha riba sierto sierto partinan di beisbòl. Anto ta dos yu di Kòrsou, no, kiko si mi ta Rubiano, yu di Kòrsou ku Rubiano, nan dos ta organisa ku aki e parti di Little League aki na Hulanda ta nan dos ta dominé. Mente yu di Kòrsou, nan dos ta dominé el e sigur sigur i Terrence ta un dje coach nan ku mester kita pèchi p'e pasobra e kabayero aki ta tremendo den guiamentu di mucha, anto sin konta e téknikanan di beisbòl tambe. Anto mi ta spera kisas si bosan por yega den kontakto ku otro dor por ta pa asina duna un man pa hasi esaki tambe mas grandi pa nos yu Kòrsou na ki banda. Sí, esei ta semper. Ke men ta un kos ku bo por mira semper, ta ami ta open semper pa e kosnan ei. Sombra si bo por yuda un un soño mas, dikon? Ke men di ta kos di traha riba dje gewoon. Sigur, sigur. Abo tin un pregunta pa Candy? No, bo tin un bien hoor aki. Okay. Ja, ato Brian aki. Brian tambe tin un pregunta. Oh no, Brian tin miedo di camara un poco. Um, E pode ser pregunta tambe se ke. Mi pode hacer pregunta pe? Of porque me como es que así? Bon, é que sa komba llega Merca, si ta via scholarship of ta via di No, ma e Merca gewoon via di scout, ke men di um, Rolando Chirino. Um, ta kora ta ta yen transaccion di um, si lo ma firma ku Baltimore of lo ma firma ta tin yen team nan ku mi ta por firma kuné. Anto na e último momento um, Rolando Chirino bini mama na su kas, mi ta kora kla kla. Um, anto ma bai un tryout ore de november na um, Santo Domingo ku um, ku Los Angeles Dodgers. Anto nan anto cosa bai bon, den un siman nan a firma mi, anto m'a firma ku visa, anto nan m'a firma di m'a pasa un pasa pa Merca ori. Ok. Ku mi 16 aña, ki ben 17 aña, ki ben di na aña 2004 m'a firma. Bo ta mira bo pa largo tempo mas den Dodgers of bo ta kere ku lo por tin un un cambio? Bon, um, ami ta mira gewoon awor ku mi tin un aña mas den kontrakt ku Dodgers. Ta un team ku mi stima, un team kaminda ma a duna mi tur sort di oportunidat. Um, esei loyal t'ei pa nan. Um, ta gewoon di ami ta gusta di den e momento. Di awor ku den nos off season ta ban prepará. Um, semper ta purba di ta un mas mihó pitcher ku den añanan promé. Um, ta consistente ke men di souiso mañana ora mi drenta gym mi ta drenta gym pa prepara pa un campeonato ku Dodgers ku mi ultimo aña di contract anto djina nos ta wak no ke men di falta falta un aña mas ke men ta un basta un par. di tempu mas pa papia over di kontrakt si ta keda ku Dodgers òf esei. Ke men di e momento lo yega, unda ora e momento yega nos ta wak kiko ta pasa, si mi ta keda ku Dodgers òf otro ekiponan ta ofresé mi kontrakt. Mi ta haña un pregunta kinan Javier, puntra kon bien el a pasa di catcher pa bai pitcher? Bon, mi ta kere semper mi ta tin un bon brasa. Den kuminsamentu mi tabata bati, pero di mes di subi, subi di nivel di liga, mi no ta por a keep up mas ku mi batimentu. Mi tabata un di mihónan batidornan. Anto semper mi tin e, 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 mi defensa tabata un top defensa komo Dodgers su prospecto tempo como catcher, pero mi tin un bon brasa, anto ora nos a bai World Baseball Classic na aña 2009 ku ya e, e Hans Dayan di saca Willie Tavares out na tercera, kasi nan pasa pa di dos round. E nana a habri hopi wowo e ora ku Dodgers a tuma decision di pone mi riba montículo, anto dje nana di 2009 augustus, 31 augustus mi a tira mi prome wega den clase A fuerte. Anto, ya, den menos ku un aña mi a yega Grandes Ligas na 2010. Great. Mi a haña un pregunta mas aki, Nana. Ki bo ta hasi promé ku wega? Bo ta bo ta hasi algu spesial promé ku wega? Bon, promé ku wega, bon, aki Nana, si nos ta na kas, laga mi hasi si nos ta na kas, manera mi lanta fi soño, mi ta kuminsá na bebe un liter di awa. Anto ora mi kai bebe un liter di awa mi ta bai abou drenta mi gym, kore baiskel pa 30, 45 minuut. Despues si e dia mi ta train pia, mi ta train pia, hasi mi buikspier, prepara tur mi kosnan. Anto ora mi kaba mi ta bien riba sosega gewoon pa bandi mi bisa un ora i merdia, mitar di dos di merdia, mas un ora i merdia, mi a sali bai vèlt e ora ei. Anto na vèlt e ora mi ta gewoon tuma masashi, lòs mi heupnan, stretch, hasi mi rutina pa prepará mi kurpo atrobe. Eseinan mi ta hasi anto ku kuminsá pa kuminsá e wega na kas. Na on the road, si nos ta on the road, nos ta jugando afó, mi ta gewoon na hotel, Mi ta e ultimo ku ta bai vèlt e momento so na semper mi ta mira ora nos bai on the road einan bo ta haña chèns di sosegá bo kurpa. Mi ta ora i gewoon mesun kosnan semper mi ta hasi ménos ménos den gym keseinan anto semper na kas mi ta hasi mas tantu den gym kore. Bo bo mencioná e pidi ta hopi interesante pasobra mas ariba kinan ta tin otro un pregunta i nanan kon kon bo ta handle ke parti personal tambe di bo bida diariamente, kasá, yunan, train, kon bo tin ke tur e e e orde den otro? Bon, e kos ta hopi hopi great pasobra mi kasá ta bai den gym ku mi, e ta bai baha mi yu mas grandi na skol, ora e bin bèk nos ta den gym huntu ku otro ku mi yu chikitu, mi yu chikitu tambe ta gusta den gym, kimendi e ta un kos ku wan ku ègt a sport, manera di bisa, un, un, un sport family, te men di. Nos ta hopi den gym ku otro, anto asina gewoon, ya, nos ta hasi kosnan, nan, nan sa kiko mi bida ta, anto den off season mi ta mas echt ora di dediká tur mi tempu na mi yunan, mi kasá, kesenan, anto ya, gewoon off season mi ta train, mi ta trempan, anto ora bo tin tur tempu di mundu ora pa bo ta ku bo famia. Um, kolega Dachengo ta puntra kinanan ku si próksimo temporada lo bo ta um, lo bo keda komo closer òf bo ta bai den direkshon di um, mid uh, reliever? No, closer. Esei ta ta gewoon normal si closer. Ki men di, wak, hopi bia hendenan no sa ki ta pasando. Ku medianan ta papia ma perde mi trabou komo closer keseinan. Eseinan no no ta e no ta e bèrdat. Pasobra aktualmente mi a blow e save den game um, game 4. Um, gewoon analytics nan a usa mas tanto bia aki nan ta kere bai un diferente un, un, un diferente manera. Playoff tin bia hopi bia manera den 2017, 2006, 2018 ma tira den e inning nan tin bia tambe 6, 7, 8 um, kontra Milwaukee mes game 7 ma drenta fe den di 7 in 6 inning 7, 8 Um, ki men ta kosnan gewoon ku nan ta mira mas analytics. Anto, mm -hmm. um, na a bai kora bon Tampa ta un team ku um, no ta um, batiendo um, pitcher links. Anto, ori nan tabata usa mas pitcher links. Pero e serie como Atlanta, sowieso mi velocidad tabata bou. Mi tabata bezig trahando riba mi velosidat, ke men di e prome wega mi no tabata available, so mi tabata bezig ku Charlie Hoff, ta trahando bek riba mi mekanika pa mi ku velosidat por subi. Anto manera nan mira velosidat subi mi a bai bek e ora ei, ke men di ta kosnan gewoon ku a pasa, ke men di Sowieso ta bay traha duro bek awoki p'e, pero ta gewoon ora otro aña cuminsa ta gewoon ta closer bek gewoon. Sí. Campeonato, mi explica asina, campeonato ta mas otro fe playoff. Playoff bo ta mira hopi team ta usa habridor tambe den relevista, cu a pasa, bo ta mira cu a pasa cu Washington. Pero campeonato, ora campeonato largo asina, bo ta hunga mas otro como bo ta hunga den playoff. Bai riba aspekto ku nos ku mundu ta pasando den dje awor aki Kelly, Covid. Kon abo a deal ku Covid? Segun mi malesa ku abo a haña Covid of algo asina ei? Sí, mi haña Covid. Promé ku kampionato a kuminsá mi haña Covid. Mi por bisa ku ta un virus ku bo tin paga tinu bon p'e. E promé tres dianan souiso mi ta tin doló di kurpa. Mi no haña mi no haña problema di kayente kurpa nunka sino mi no haña problema di rosea kòrtiku. Pero ta gewoon maya doló, hopi doló den kurpa. Um, ta ni como ta verkoud ni ta, ke men ni. Hopi doló pa 3 dia. Anto, ja, ma recuperá for di dje. Anto, ja, ta un momento difícil pa rond mundo. Ta un momento ku tur hende nan stress ta un tiki mas alto ku semper. Anto, gewoon ja, di spera ku nos por pasa riba dje mas pronto ku ta posibel. Awor aki bo tambe ta tene na bo mes na e reglanan ku ku sa tur mundu rònt mundu tuma tene na mes dje e distansha, mondkapje, bo ta mira riba e portret aki mes, mondkapje etsetera. Sí, sí. No, sowieso. Anto un un kos ku bo tin ku tuma. Anto ya, ami ta gewoon di preferá di no ta hopi den den kaya e fonan na Merka. So Merka ta e e e si bo mira wak e lugar ku tin e virus mas halto awor aki. Awor ku mi ta kibrando record trobe di kasonan pa dia. Ta gewoon di evita. Anke ku maya covid gewoon evita keda kas gewoon. Tin hopi kos ku mi por hasi otro di ta gewoon sali bai un mall of algo. Mi yo prefera ta na kas mas tantu ku mi yunan, mi famia. Anto asina mi ta gewoon disfruta gewoon di e off season. Ok, ki bo pregunta ta bisa mi? Oh no, no se puntra awor. Sí, mi ta puntra mi di kon bo pasa di catcher pa pitcher. E mes tambe ta catcher, bo comprende? Ke men Sí, sí, sí. Ku e tene ku e awor su su mente ta kuminsá drai. Sí, no, sowieso. E bateo no ta ta e bateo shen shen, ke men di. Mi ta tin bon brasa semper, anto asina nasi pitcher. Ok, ok. Kelly, mi ta masha contento mes ku e entrevista aki. E potret ku bo a saka aki, ku nos tin komo background aki, ta e potret ku segun mi Hamas i nunka Kòrsou a gaña un propaganda asina bunita. Mi ke gradisí bo inmensamente i nan mi puntra bo mesora kon ta ku propagandanan ku bosnan komo pelotero ta hasi pa Kòrsou. Bo ta haña hopi aserkamentu di hende pa bai Kòrsou dor di konosé bosnan persona komo pelotero na Merka? Bon, propaganda pa Kòrsou, souiso hopi Kòrsou kuminsá ta hasi ku hopi hende sa di Kòrsou. Si bo mira awor ku nos tin basta hungador di yu Kòrsou den Grandes Ligas, hopi hende sa ku bo tin, bo a kuminsá ripará ku bo tin kuminsá splika hopi hende mas unda Kòrsou ta situá. Kòrsou, hopi hende kuminsá ta aware di Kòrsou. Esei ta e bon kos ku Bo ta mirando dia pa dia mas i mas hopi hende ta yanda sa mas di Kòrsou. Korekto, korekto. Mi ta spera di kurason òf si ku bosan lo kere hasi propaganda aki pasobra mi ta kere ku nos por hasi tur kos pa turismo pero esaki sigur ta e propaganda di mas grandi ku nos ta risibí serka bosnan komo komo pelotero. Bon, esei ta souiso ke men di ya e bandera ta un e ta un lòf ke men di si bo mira kon pueblo Kon un den momento di mas dificil bo mira ku e momento ku mi a kai, bo bisa un tiki, mi a kai kon pueblo di Kòrsou a lanta bo ariba bek di e hopi mensahenan positivo ku mi tabata haña. E kos tabata increibel den un record time pa bo bounce back, bo ta un kampion. Anto ya ta e e e e lòf ku bo ke duna bèk na pueblo di Kòrsou di tin e bandera ei huntu ku e trofeo ora i tur e supòrtnan ku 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 mi haña di di pueblo di Kòrsou. Hopi great, hopi great, sigur sigur. Um, na mi bisa bo un kos asina pa nos, pasobra mi gusta ta eerlijk. Ora ku bosan a saka Atlanta for di kampeonato ami si bo a kansa un tiki. Anto nan mi splika dikon mesora mi ku Andrew Jones ta bai basisschool huntu. Te men for dje tempu ei ora e a subi na noventa i piko nai mi no tabata volgdor di beisbòl pero komo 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 kompatriota na e momento ei mi a disidí ku mi ta mi ta bira Atlanta anto asina mi a sigui òf volg Atlanta semper. Ke men na e momento ei mi tabata na otro banda pero sigur komo yu Kòrsou awor mi ta sumamente kontento i satisfecho ku abo ta nos kampion i ku próksimamente bo ta risibí un renchi pa Kòrsou pa broma kuné. Sí, esei ta mas, sí, esei ta sigur ku sí, ke men di wak. Mi tambe tabata komo chikitu, lantá den un kas famia ku tabata fanátiko grandi di Atlanta, ke men di, mi tin ku bisa tambe ku m'a bisa Andrew kaba, m'a gradisié un bia mas, ora el a manda mensahe pa mi ku Maña meu un bia mas hopi danki pasobra lokual ku el a hasi, e a hasi pa Kòrsou kon wak kuminsá fe di Bamban a hunga ku New York Yankees a habri porta pero lokual ku Andrew a bini ku su diesnuebe aña a hasi ensaño ku dos horonnan a duna nos awor aki ku ta hungando e oportunidat pa hunga den Grandes Ligas anto ta un kos ku semper lo mi ta agradesido den dje. Ku el a hasi hopi hende su soño realidat. Anto ta un kos ku bo ta siña tambe i pa nos tambe sigui pusha ta un di e mihó hungadónan pa sigui habri wowo pa scoutnan por sigui bai Kòrsou i mira ku tin hopi mas talento na Kòrsou. Tin hopi hungadó mas mihó ku nos awor aki ku nos no sa ku ta chikito awor aki den edat ku lo bai hasi kos muchu mas mihó ku nos den Grandes Ligas. Nos tin ku sigui traha duru pa nan soño tambe por yega realidat. Nos un bisi ora ku na chikí bo team favorito tabata Atlanta? Si, mi team tabata Atlanta. Te ainda? No, awor ki si ta Atlanta mas. Awor ki si ta mi Dodgers. Mi ta Dodgers del alma. Del alma. Mas ki pasa, Dodgers lo mi ta pa semper mi bida. Mi ben ku otro team, mi ta un Dodgers. I will always be a Dodger. Esei ta den mi sanger awor aki. Sigur, sigur. Mi kolega ta Chiango ta puntra kinanan, um, lo bo bai dediká bo mes na coaching despues di bo karera komo profeshonal? Esei sí lo mi hasi, sí. Lo mi bai yuda um, mucha. Um, mi ta kere ku lo mi yunan tambe lo bai kuminsá hunga beisbòl keseinan. Anto, ya, souiso bo ta bai dediká tempu na coaching aki nanan. Anto plus, um, plus na, um, Plus na Kòrsou, ke men si tin tempu na Kòrsou, mi ta bai hasié tambe na Kòrsou, si. Ok. E Kelly, nos ke gradisí bo inmensamente pa e tempu ku bo a duna nos awe di bo, pa nos por a kòmbersá ku bo. Anto nos ta spera ku next time ku nos bolbe get in contact ku bo pa nos por hasi un entrevista ku bo, Nos lo por logra haci esaki. Mi ta masha masha orguyoso mes cu nos por a logr'ele. Anto mi ta spera cu Corsou tambe ta gradicido na e entrevista aki y gradicido mas cu claro na locual cu bo ta nificando pa nos dushi isla, anke nos tur dos ta leu. Sí, no, danki un bia mas pa tin mi den bo programa. Ta echt great cu nos ta por a conversa un rato y conoce otro. Y pueblo di Corsou tambe ta por a tende y na Hulanda ta por a tende e entrevista aki. Un bia mas danki. Sigur, sigur. Suma placer. Esnan ku ta sigui nos tur dia, manera semper nos a terminá ku e último dianan aki fecha ayer anto, nos a pone e link un bia mas di GoFundMe, ke mende si bo tambe ke steun nos programanan, bo por steun esaki libremente via di nos link di GoFundMe. Ta esaki. Kenley, danki. Te otro bia. Danki, danki, hopi danki. Chau, chau. Esei tabata e ultimo programa pa awe, shonnan. Uh! Ultimo programa pa awe, nos ta bai tres programa awe, um, i nos ta finalis'é ku broche de oro ku Kenley Jansen komo pelotero um, profeshonal kende a saka kara di Kòrsou aya na Merka. Nos ta masha gradisido mes ku bo a sigui nos, nos ta masha gradisido mes ku bo ta duna nos e konfiansa tur dia i p'esei nos ta pidi abo tambe pa bo duna nos bo sosten. Nos a pone link di GoFundMe anto abo tambe drop e link ei of drop riba dje anto bo duna nos bo hasi bo donashon na nos grupo di entrevista ku anto mas ku klaro nos lo apresia esaki i nos ta bai sigui ora ei inverti den ekipo i mas kosnan pa nos por drai kuné. Mañan ku Dios ke, mi ta haña un señal aki nan di Shudi ta bisa bai sosegá bo kurpa fi wit. Shudi, mañan ku Dios ke mi ta imaginá ku bo sa lo tin un programa kayente, no? Mi ta imaginá ku nos hóbennan lo ta ei mañan ku Dios ke, despues ku nos a sera awe ku Kenley, bosnan lo tin algu mas grandi ainda pa pasa riba nos. E hóbennan aki tur siman ta sorprendé nos. Siman pasá nan tabata tin un dama relashoná ku tal coaching, tabata masha informativo mes. Mi ke konsehá bosan pa bai riba e página i wak e programa aki. Tico Vos, kolega Tico Vos lo no ta ei mañan ku Dios kier. Dikon? Pasobra mañan ta dia ku nèt den ora ku Tico ta su programa sa ta dies ora di meinta, ta e orario ku Gobièrnu di Kòrsou ta bai tin rueda di prensa relashoná ku e firmamentu di OHO. Dus nos ta spera ku òf p'esei ta motibu ku Tico a opta e ora ei pa no tin programa mañan paso ta un momento ku mester dediká atenshon na dje. Sin mas, e ora ei anochi si e team di hóbennan nos ta pendiente pa nan tei huntu ku nos. Djamars, na mi wak, mi ta bisa bo mesora ken Tico tin djamars. Mi wak akinanan. Djamars próksimo Tico tin señora Susie Römer, djarason e tin señora Emily i djasabra ta e ora ke tin meneer Piqueur ku ta konfirmá kaba. Ke men di shonnan nos tin un siman basta kayente, ami ku Nèt ta traha riba un par di kos masha masha interesante mes ei. Kòrda like e página, share e entrevistanan aki, anto kòrda wak e ruman chikí di e página Ban Dialogá Live, wak e página di Bertha, sigui nos programanan ku Bertha tur dia, ma un reakshon awor di Partido Nashonal espantoso ora ku el a tende Bertha di awe ke mendi bo tambe keda join nos tur dia i sigui nos pasobra nos ta keda hasi esaki pa abo. Masha masha danki mes, shonnan te otro bia. Chau chau.